Trait d'Union entame aujourd'hui une série mensuelle de découvertes de poètes qui sont nés il y a 100 ans. Donc le premier, c'est aujourd'hui René Guicadou. René Guicadou, qui est né le 15 février 1920 et qui aurait donc eu 100 ans aujourd'hui. René Guicadou, atteint d'un cancer, est donc mort très jeune à 31 ans. Il se savait condamné et il écrivait « La conscience. Est-ce toi, dans cette petite vie, dans l'intérieur si mal tenu de ma poitrine, tu fais si peu de bruit quand je crains de te perdre et tu passes sur moi comme une main mouillée. Je veux t'abandonner, comme au cours d'un voyage on oublie dans un lit d'hôtel ou d'un meublé une fatigue de 10 ans, un corps maussade. Malgré moi, je saurais bien te retrouver au détour d'un jour creux et doux comme une ruine. Dans l'avenue trop courte où mes jours sont comptés, car j'ai besoin de toi, comme l'enfant prodige ballotté dans les draps brûlants de la pensée, se réveille en criant, c'en est trop du vertige. Un peu d'eau douce dans cette grande solitude salée, je saurais te donner toujours la préférence, ce peu de moi, si loin de moi, qui me revient, épousé par tant d'angles durs, de murs atroces, cette balle sanglante et triste comme un pointe. Alors les poèmes de René Guicadou ont été beaucoup mis en musique par différents auteurs, compositeurs, interprètes. Et je peux en citer quelques-uns qui sont assez connus, comme Michel Bernard, Jules Bocard, Gilles Servat, Jacques Doué, il y en a encore plein d'autres. Et à cette occasion, en cherchant qui avait adapté des textes de René Guicadou en chanson, j'ai découvert une chanteuse que je ne connaissais pas du tout, qui s'appelle Martine Kaplan. Et nous allons vous faire entendre une de ses chansons, qui s'appelle « Le temps perdu ». Si tu traverses les forêts de mon visage et les ronds-points de ma poitrine après minuit, si tu es pris d'un grand courage et t'égares dans mes pays au bercement des oies sauvages, n'espère plus trouver ce qui t'avait conquis. Tout ce que j'abritais tendrement sous mes lèvres et qui me répondait lorsque j'avais trop faim, les voix sur le soleil qui coulaient de mes mains, les vents alcoolisés qui me donnaient la fièvre. Tous les arbres venus s'appuyer à mon cou et les rouges cerviers du soir dans mes genoux. L'odeur de mes 20 ans portée par les lièvres, tout cela n'était rien puisque je vis encore. Il fallait me jeter sur le plancher du bord, dépouillé de mes biens terrestres, de mes armes. Peut-être aurais-je pu répondre de mes larmes, j'ai trop couru le monde à la suite des meurtres. Et lorsque je reviens m'accouder à la table, c'est pour trouver la même vague au fond du verre. Et lorsque je reviens m'accouder à la table, c'est pour trouver la même vague au fond du verre. J'ai toujours habité de grandes maisons tristes, appuyées à la nuit comme un haut vaisselier. Ainsi René Guicadou définit-il le cadre de sa trop courte vie. Grande maison triste, maison d'école. Fils d'instituteur, puis instituteur lui-même, c'est dans ces lieux d'enfance que la vie tout entière du poète a tenu. À Sainte-Reine-de-Bretagne, le 15 février 1920, René Guicadou naissait.
Je n'ai pas oublié cette maison d'école où je naquis en février 1920. Les vieux murs à la chaux, ni l'odeur du pétrole dans la classe étouffée par le poids du jardin. Mon père s'y plaisait en costume de chasse. Tous deux, nous y avions de tendres rendez-vous lorsqu'il me revenait d'un monde de ténèbres d'une Amérique à 300 mètres de chez nous. Je l'attendais couché sur les pieds de ma mère, comme un bon chien un peu fautif d'avoir couru du jardin au grenier des pistes de lumière, et le poil tout fumant d'un hiver parcouru. La porte à peine ouverte, il sortait de ses manches des jeux de cartes, des sous belges ou des noix. Et je le regardais, confiant dans son silence, pour ma mère tirer de l'amour de ses doigts. Il me parlait souvent de son temps de souffrance quand il était sergent-major et qu'il montait du côté de Tracy-le-Mont ou de la France, la garde, avec une mitrailleuse rouillée. Et je riais, et je pensais aux pommes mûres, à la fraîcheur avoisinante du cellier, à ce parfum d'encre violette et de souillure qui demeure longtemps dans les sarraux mouillés. Mais ce soir où je suis assis près de ma femme, dans une maison d'école comme autrefois, je ne sais rien que toi. Je t'aime comme on aime sa vie, dans la chaleur d'un regard d'avant-soi. Une école, un pays, pas n'importe lequel, la Brière. Un bout de monde très tranquille, noyé dans ses étangs. Mystère et apparente simplicité, les mots qui pourraient qualifier sa terre natale nous parlent déjà de l'œuvre de Cadou. Sainte Reine de Bretagne, en Brière où je suis née. À ce souvenir, on gagne du bonheur pour des années. Est-ce toi qui me console, lente odeur des soirs de juin, le foin mûr des tournesols, le chant d'un oiseau lointain? C'est la pluie ancienne et molle qui descend sur le jardin, et ma mère en robe blanche, un bouquet dans chaque main. D'emblée, cet enracinement du Cadou dans le monde de l'école et dans un pays génère aussi une forme de malentendu. On verra souvent Cadou comme un poète de l'école ou un écrivain régionaliste, comme si la fidélité aux origines était réductrice pour ceux qui ne savent pas entendre la singularité d'une voix, l'universalité d'un chant. D'ailleurs, René Cadou sera aussi un écrivain de la ville. À 7 ans, Cadou quittera la Brière pour Saint-Nazaire, puis Nantes. C'est là qu'il aura la douleur de perdre sa mère, le 30 mai 1932. Noires années, solitude adolescente. Bientôt, c'est son père qui va disparaître. C'est de ce temps que naîtront la souffrance et l'apaisement d'écrire. Cadou évoquera plus tard cette urgence. Il cite « J'entendis la corde du violon cassé. Dans la petite chambre qui dominait les pontons du fleuve, la poésie venait de s'annoncer. » Sa vie d'adulte ramènera Cadou vers la campagne, dans des petits villages de la Loire-Atlantique où il sera instituteur. C'est dans l'un d'eux, à Clisson, qu'il rencontrera le 17 juin 1943 Hélène, qui partagera désormais sa vie. Tu étais la présence enfantine des rêves. Tes blanches mains venaient s'épanouir sur mon front. Parfois dans la mansarde où je vivais alors, une aile brusquement refermait la lumière. J'appelais. Je disais que vienne enfin la grande, la belle, la toujours désirable et comblée. Et j'allais regarder souvent à la fenêtre, comme si le bonheur devait entrer par là. Ce fut par un matin semblable à tous les autres. Le soleil agitait ses brins de mimosa, des peuplades d'argent descendaient la rivière, les enfants avaient mis des bouquets sur le toit. Aussitôt que je te vis, que je vis tes yeux, je te voulus, soumise à mes 2 mains,
tremblantes à mes lèvres, capable de reprendre à la nuit son butin de fleurs noires et de vénéneuses caresses. Tout le jour, je vis bleu et ne pensais qu'à toi. Tu ruisselais déjà le long de ma poitrine. Sans rien dire, je pris rendez-vous dans le ciel avec toi pour des promenades éternelles. De 1945 au 20 mars 1951, Hélène partagera à l'Huysfert la dernière halte terrestre de René Guicadou. Impatient de retrouver ce qui était pour lui l'essentiel, le poète dira « Ma vie commence à 5 heures du soir ». L'écriture quotidienne, les amis, la présence d'Hélène donnent à ces années l'intensité d'une enfance retrouvée. Écoutons Hélène Cadou nous en parler. Elle dit « Les poètes Michel Manol, Luc Bérimont, les peintres Roger Toulouse, Jean Gégoudès, Guy Bigot, Yves Trévédy se souviendront de l'automne à l'Huysfert comme on se souvient de son enfance. Nul d'entre eux n'oubliera ces profondes auberges où les cuivres rougeoient, les prés comme des salles de bal, sous les pommiers, les champignons roses qui poussent en fer à cheval derrière les haies, le pressoir de pierre près du jardin. Nous faisions rôtir le chevreuil, griller les châtaignes, mettions à cuire sur le poêle communal de copieux civets de lièvre relevés de cidre et de châtaigne. Derrière ce bonheur simple et fort, au goût déjà mélancolique d'arrière-saison, se profile consciemment pour Cadou l'idée de sa mort prochaine. Ce sera comme un arrêt brutal du train au bon milieu de la campagne, un jour d'été. Le train s'est arrêté, mais l'automne à l'Huysfert a gardé ses couleurs et toutes les saisons de la vie de Cadou, chaque jour un peu plus vivante par le miracle d'une poésie forte et vraie qui gagne un à un ses lecteurs définitivement. La poésie de Cadou est de plus en plus présente, 80 ans après. Chaque jour qui passe en porte témoignage du commentaire donné au bachelier, au chanteur qui met ses poèmes en musique, du prisonnier politique péruvien qui lit Cadou dans sa cellule, à l'enfant qui récite « Odeur des pluies de mon enfance ». Tout cela n'aurait pu prendre corps sans la présence d'Hélène, sans cet amour infini qui effaça la mort. Jamais sans doute, poésie d'exigence intérieure n'a été si chantante. Jamais poésie chantante aussi exigeante. Chez Cadou, aucune concession à la mélodie pour elle-même, mais en regard, aucune concession à l'originalité pour elle-même. Voici ce qu'il en dit. Peut-être original à peu de frais, je l'ai dit. J'entendais par là une certaine façon de jeter des cailloux aux vitres. Cela réussit toujours. Une descente de police vous assure une demi-colonne des journaux. Puisqu'il faut à tout prix de l'originalité, montrons-nous original en ne l'étant point. Soyons un original posthume, c'est-à-dire de telle sorte que bien des années après le crime, on se soucie enfin du cadavre. Un vigneron ne parle bien que de sa vigne. La poésie de Cadou reste fidèle à ce précepte. Intimiste parfois, intériorisée toujours, elle part du plus profond de soi et d'abord de l'enfance. Enfance des couleurs, des odeurs. Ah, les odeurs, furets de la mémoire, comme les appelle Daniel Boulanger. Pour atteindre le ciel à travers ce feuillage, il faut que tous les yeux se soient réunis là. Je dis les yeux d'enfants, pareils à des pervenches, ou à ces billes bleues qui roulent sur la mer. On va dans les allées comme au milieu d'un rêve, tant la grand-mère a mis de grâce dans les fleurs. Et le chat noir et blanc, qui veille sur les roses, songe au petit oiseau qui viendrait jusqu'à lui. C'est un jardin de fées, ouvert sur la mémoire, avec des papillons épinglés sur son cœur. D'ailleurs, Cadou assigne à l'enfance
une autre tâche que celle de réveiller les souvenirs. Il a défini ainsi. C'est Alain Fournier qui, écrivant à Jacques Rivière, disait « Mon credo en art, l'enfance. Arriver à la rendre sans aucune puérilité, avec sa profondeur qui touche le mystère. Je ne crois pas. Je ne crois pas qu'il s'agisse de la rendre, mais bien plutôt de la préserver, de la retrouver dans chaque geste de l'âge mûr. Enfance à préserver, à retrouver. La poésie tout entière de René Guicadou obéit à cette exigence de pureté, d'intensité. Ainsi, la rencontre d'Hélène prend-elle un goût d'enfance rencontrée. Tu étais la présence enfantine des rêves. Tes blanches mains venaient s'épanouir sur mon front. Hélène. Cadou n'est pas un poète de l'amour, mais de l'amour d'Hélène. Son écriture très précise, faussement simple, touche à la perfection dans les hexamètres du poème Hélène, qui ne sont pas de faux alexandrins, et laisse passer dans l'expression du bonheur la mélancolie de toutes les attentes. Alors il y a tellement de textes qui sont de René Guicadou à l'honneur de l'amour, sur son amour pour Hélène, qu'on a l'embarras du choix, mais ils sont tellement beaux qu'on va quand même vous en faire entendre trois. Donc Colette va dire un premier qui s'appelle Hélène, je vais dire un second texte qui s'appelle Toujours, et ensuite nous écouterons un chanteur que personne ne connaît, je crois, qui s'appelle Maurice Bénin. Celui Ah, il y a des oublis. Alors moi j'ai connu ce chanteur Maurice Bénin, il participait avec enthousiasme à tous les rassemblements qu'il y avait sur le Larzac dans les années 70. Et Maurice Bénin a mis en musique des chansons de René Guicadou, donc une chanson d'amour à Hélène qui n'a pas de titre parce qu'il fait partie d'une série qui est intitulée Poème d'amour à Hélène. Et il le dit pendant un concert, ce texte-là, accompagné par un guitariste, donc on va vous faire entendre ce troisième texte par Maurice Bénin. Je t'atteindrai, Hélène, à travers les prairies, à travers les matins de gel et de lumière, sous la peau des vergers, dans la cage de pierre où ton épaule fait son nid. Tu es de tous les jours l'inquiète, la dormante. Sur mes yeux, tes deux mains sont des barques errantes. À ce front transparent, on reconnaît l'été. Et lorsqu'il me suffit de savoir ton passé, les herbes, les gibiers, les fleuves me répondent. Sans t'avoir jamais vu, je t'appelais déjà. Chaque feuille en tombant me rappelait ton pas. La vague qui s'ouvrait recréait ton visage. Et tu étais l'auberge aux portes des villages. Tu peux bien m'enfermer dans la neige et les fleurs, me défendre d'aimer une saison nouvelle. Je regarde le ciel et je te porte en moi. Tu sauves les vergers. Ton rire, mieux qu'une aile, apprivoise en passant une étoile égarée. Les lièvres, les oiseaux boivent dans tes prunelles. Tu es toute la vie, la glaise et le feuillage. Si j'écarte le vent, je trouve ton visage, dormant comme un ruisseau, plein de frais lumineux. Ta main va se poser sur ma plus haute branche. Tu plantes des bleuets tout autour de mes yeux. L'océan accompagne au loin ta robe blanche. Je t'attendais ainsi qu'on attend les navires, dans les années de sécheresse, quand le blé ne monte pas plus haut qu'une oreille dans l'herbe, qui a coup d'apeuré la grande voix du temps. Je t'attendais, et tous les quais, toutes les routes ont retenti du pas brûlant qui s'en allait vers toi. Je portais déjà sur mes épaules comme une douce pluie qui ne sèche jamais. Tu ne remuais encore que par quelques paupières, quelques pattes d'oiseaux sur les vitres gelées. Je ne voyais en toi que cette solitude qui posait ses deux mains de feuilles sur mon cou
Et pourtant, c'était toi dans le clair de ma vie, ce grand tapage matinal qui m'éveillait. Tous mes oiseaux, tous mes pays, ces astres, ces millions d'astres qui se levaient. Que tu parlais bien, quand toutes les fenêtres pétillaient dans le soir, ainsi qu'un vin nouveau, quand nous allions tous deux enlacés par les rues. Tu venais de si loin derrière ton visage. Tu venais de si loin derrière ton visage que je ne savais plus à chaque battement si mon cœur durerait jusqu'au temps de toi-même où tu serais en moi, plus forte que mon sang. Je t'attendais, Hélène. Je t'atteindrai, disait Cadou à celle qui partageait sa vie. Existe-t-il ailleurs verbe plus juste et temps plus magique que ce futur pour traduire l'amour? Il y a peut-être le passé, cet affleurement prémonitoire de la rencontre au long des journées solitaires depuis l'enfance la plus lointaine. Dans ce registre-là, personne, je crois, n'a écrit aussi fort. Tu venais de si loin derrière ton visage que je ne savais plus à chaque battement si mon cœur durerait jusqu'au temps de toi-même, où tu serais en moi plus forte que mon sang. Le passé, le futur amplifie le présent, le charge d'une résonance tragique. Le bonheur n'est pas oubli de tout le reste, mais ouverture paradoxale au monde. Ce paradoxe fondamental, on le trouve dans l'expression de l'amour pour Hélène, mais aussi dans toute l'œuvre de Cadou. C'est d'un enfermement, d'un isolement volontaire que naît une communion intériorisée avec l'univers. La chambre du poète n'est pas immobile. Il disait « Ma chambre est comme l'avant d'un navire qui fend les hautes vagues de la campagne. » La chambre de Cadou n'est pas coupée du monde. De nombreux poèmes évoquent la guerre qu'il a traversée. En 1941, René Guy croise à bicyclette le camion des otages qu'on va fusiller à Châteaubriand. Un très émouvant poème naîtra de cette rencontre. Ils sont appuyés contre le ciel. Ils sont une trentaine appuyés contre le ciel, avec toute la vie derrière eux. Ils sont pleins d'étonnement pour leur épaule, qui est un monument d'amour. Ils n'ont pas de recommandation à se faire puisqu'ils ne se quitteront plus jamais. L'un d'eux pense à un petit village où il allait à l'école. Un autre est assis à sa table et ses amis tiennent ses mains. Ils ne sont déjà plus du pays dont ils rêvent. Ils sont bien au-dessus de ces hommes qui les regardent mourir. Il y a entre eux la différence d'un martyr. Parce que le vent est passé par là, ils chantent, et leur seul regret est que ceux qui vont les tuer n'entendent pas le bruit énorme des paroles. Ils sont exacts au rendez-vous. Ils sont même en avance sur les autres. Pourtant, ils disent qu'ils ne sont pas des apôtres, et que tout est simple, et que la mort surtout est une chose simple, puisque toute liberté se survit. Dans le temps et hors du temps, c'est ainsi qu'il faut lire la poésie de Cadou, pleine de saveurs terrestres et pourtant tournée vers ailleurs. L'appel de Dieu et sa présence jouent un rôle capital, mais c'est un Dieu christique, incarné, auquel le poète peut s'adresser avec humour et familiarité. Mon Dieu, je pense à vous comme à un homme assis sur la dernière plateforme de la Tour Eiffel et qui roule tranquillement une cigarette au-dessus de tous ces gens qui se noient. Voici longtemps que nous n'avons passé ensemble des vacances. Ici et ailleurs, Cadou habite un espace différent qui donne encore plus de pouvoir aux épiphanies du monde. Toujours le ciel. On ne fait rien d'essentiel. On reste là des heures à écouter le clapotis des vagues sur son cœur.
Et puis des enfants passent. Quelqu'un remue dans la maison d'en face, très loin, de l'autre côté de la mer. Ici, c'est le même air qui continue. J'ai envie de sortir tête nue au soleil pour voir comment ça fait dans les yeux. Les abeilles, ton portrait sur la table. On entend des oiseaux chanter dans les étables, des mains se disputer les graines sur le toit, des coquelicots qui aboient. Je ferme les paupières, trop tard. Je suis déjà dans la haute lumière de tes joues. Tout ce qui fait la nuit ne peut rien contre nous. Cadou vit avec nous dans l'odeur des saisons. Et la plus fascinante est la 5e, celle qui donne les couleurs du monde au chemin qui va le quitter. Tu traverses la nuit, plus douce que la lampe. Tes doigts frêles battant les vitres de ma tempe, je partage avec toi la 5e saison, la fleur, la branche et l'aile au bord de la maison, les grands espaces bleus qui cernent ma jeunesse. La 5e saison. On ne peut mieux définir la poésie de René Guicadou, avec ses lampes, ses odeurs, ses lumières, son habitation profonde du temps et de l'espace, avec aussi dans un écho poignant l'apprivoisement de tous les bleus, de la mort dans la vie et de la vie au-delà de la mort. La 5e saison, c'est aussi la saison d'Hélène, le sens magique de la vie d'Hélène Cadou, qui a transcendé jour à jour le chagrin pour faire vivre René Guy. Ils nous ont partagé la 5e saison. Tous les commentaires de textes que nous avons lus sont extraits très largement d'une introduction à cette petite encyclopédie qui a été écrite par Philippe Delerme. Voilà, donc nous allons finir là en écoutant à nouveau Maurice Bénin, la chanson qu'il a mis en musique sur le texte Hélène, que Paulette a vu tout à l'heure. Puis voilà. Je voudrais vous signaler aussi qu'à propos de textes de René Cadou mis en musique, il y a Michel Ardas qui va sortir un nouvel album en avril prochain, qui a aussi mis en musique des chansons, des textes de René Cadou. Merci de votre attention. Merci à vous. Merci. Je t'attendrai, Hélène, à travers les prairies, à travers les matins de gel et de lumière, sous la peau des vergers, dans la cage de pierre, où ton épaule a fait son lit. Tu es de tous les jours, l'inquiète, la dormante, sur mes yeux tes deux mains sont des barques errantes. À ce front transparent, on reconnaît l'été, les herbes, les gibiers, les fleuves me répondent. Sans t'avoir jamais vu, je t'appelais déjà, chaque feuille en tombant me rappelait ton pas. La vague qui s'ouvrait recréait ton visage, et tu étais l'auberge aux portes du village. Je t'attendrai, Hélène, à travers les prairies, à travers les matins de gel et de lumière, sous la peau des vergers, dans la cage de pierre, où ton épaule a fait son lit. Je t'attendais ainsi qu'on attend les navires, dans les années de sécheresse,
quand le blé ne monte pas plus haut qu'une oreille dans l'herbe, qui a cru t'apeurer la grande voix du temps. Je t'attendais, et tous les quais, toutes les routes ont retenti du pas brûlant qui s'en allait vers toi. Je portais déjà sur mes épaules comme une douce pluie qui ne sèche jamais. Tu ne remuais encore que par quelques paupières, quelques pattes d'oiseaux sur les vitres gelées. Je ne voyais en toi que cette solitude qui posait ses deux mains de feuilles sur mon cou. Et pourtant, c'était toi dans le clair de ma vie, ce grand tapage matinal qui m'éveillait. Tous mes oiseaux, tous mes pays, ces astres, ces millions d'astres qui se levaient. Que tu parlais bien, quand toutes les fenêtres pétillaient dans le soir, ainsi qu'un vin nouveau, quand nous allions tous deux enlacés par les rues. Tu venais de si loin derrière ton visage. Tu venais de si loin derrière ton visage que je ne savais plus à chaque battement si mon cœur durerait jusqu'au temps de toi-même où tu serais en moi, plus forte de mon sang. Je t'attendais, Je voudrais vous signaler que dans ce projet de rendez-vous mensuel sur un poète qui aurait 100 ans cette année est en train de se construire. Et on ne sait pas si on va y aboutir parce qu'on a du mal à trouver des personnes adéquates. Enfin, disons que la prochaine fois, c'est en mars. En mars, on va célébrer le 100e anniversaire de la naissance de Boris Vian.